Shalomi, m'a invitá bo pa motibu ku nos no a kaba di kombersá na radio. Nos no a kaba di kombersá i mi tabata ke pa bo a konta mi, mi tabata ke pa e entrevista bai un poko mas largo i mi no tabatin e tempu ei na radio. Anto ta p'esei e invitashon aki. M'a sinti ora ku nos tabata na radio ku bo tabata tin un historia. You had a story, you have a story. Bo tin un storia, bo tin un testimonio. I, i, i ami ta kere den poder di testimonio, manera ku mi a splika bo. Ke men, ora mi invita un hende bin aki dentro pasobra ku nan tin kos di konta. Bon, um, inspirashon bida na rodia. Um, den Den tempu difísil, mi a skibi e kansion aki. Kaminda mi a enfrentá un kebro di matrimonio, anto hopi abandono i rechaso. Anto basá riba esei, mi mester a pasa over di e periodo. Anto hopi hende durante di periodonan difísil asina den nan bida, nan ta pas'é yorando. Anto that's it, lanta, seka awa i wowo, bai tra. Anto ami, mi ta ta enfrentá, so ami ta traha riba mi mes, dus no ta tin seka awa i wowo lanta bai tra. Ta seka awa i wowo, anto sigui enfrentá e dia, anto bo mes wak komo ta inventá pa bo make it. Esnan ku konosé mi djaserka sa ku mi ta un hende ku semper ta pensa bon di hende, m'a lanta den un famia kaminda for di chikitu mi mayornan a siña mi palabra di Dios, mi konosé iglesia kas skol kas, manera nan ta bisa. Anto mi mayornan tur dos, mi mama un tempu politiko, mi tata pastor, dus m'a ègt lanta hopi. Konsiente ku tin un públiko ku ta wak bo, anto bo mester ta eduká nètjes for di chikitu. Kon el a sinti krese den e mikroskop einan? Mi pone asina komo yu di head pastor di bosnan di bosnan iglesia, un mama asina konosí. Kon el a sinti krese bou di e na mi mikroskop? E kos ei tin su benefisio, anto i mes tin su grote nadeel. Pa ami, mi ta eksperenshá tur dos. Ni mi bai ke benefisio, un kaminda bo ta wòrdu eduká pa ta nètjes, bo ta purba di ta mas mihó posibel. Dus esei ta pone ku bo ta un hende ku ta lucha kontinuamente pa lo mehor, pa ekselensha. Un di e benefisionan ta ku e ta habri portanan pa bo tambe. E ta habri portanan pa bo pasobra ya hendenan konosé bo mayornan. I serka mi mi mayornan tabata ègt den kas hopi kariñoso i siña mi union di famia etsetera. Pero tambe siña mi kon stima otro. Pero tambe ta alerta etcetera pa cosnan pafó. Pero e nadeel cu ami a experiencia cu e tur hende tin bista riba bo. Bo no tin libertad. Mi mama ta bisa mi semper, mi yu, mira pa bo drecha bo cama, pasobra bo no sa nunca ken por bin den bo cas. Tur ora tin hende na bo cas, e privacidad ta masha tiki. Tur ora bo tin cu tene cuenta cu hende. Anto ami tabata experiencia e mes. Mi gusta sirbi, yuda hende, pero e mes mi ta experiencia como presion. Sí. Pues Pero bo no por faya. Hasiele, nan, bo mayornan hasie nan vocacion, nan, nan propósito di bida pa nan a sirbi hende. Mm -hmm. Semper mi tambe tabata aspirá pa yuda hende. Pasobra mama mi, mi mayornan yuda hopi hende, yuda matrimonionan. Tempo mi mama tabata bai kaya saka hende nan for di cholo's, bin ku nan. Anto mi tambe tabata bai mei, mei mei dje adiktonan. Anto hunga bala ku nan, kombersa ku nan. Dus e bo ta lanta den e kos, anto al final no tin nada otro ku bo konosé. Seka mi. Bo mama a salba matrimonio, pero e no por a salba di bo. Den sierto kasonan nan mi bisa asina aki, ni bo mayornan no por hasi nada. Ta abo ku Dios. Abo ku Dios. I mi, nan tabata tei pa sostené ami. Nan a eduká mi, nan a kuida mi, stima mi, pero nan a purba. Pero tin kosnan ta abo ku Dios. Anto esei mi a siña. Mi ta kòrda den den entrevista òf despues segun mi, bo di ku mi Ruvette, niun hende no por imaginá nan mes kiko mi a pasa. Niun hende no por no por pensa ku nèt ami. E kos ya pasa den bo mente? Sí, sigur. Dikon nèt ami? Anto mi ta puntra tambe dikon. Anto tin ora bo ta sinti bo malu ku bo ta hasta puntra dikon. So tin ora bo ta bisa otronan, no puntra dikon Dios, djis warda, e lo kontestá bo. Pero ora bo mes yega na e momento ku bo ta puntra dikon, ta dikon lo bo puntra. Anto ya mi mi mester a siña warda. Pasobra wak mi wak bèk, mi ta bisa, wow, kada eksperensha ta hasi bo mas fuerte, ta hasi bo mihó. Mi ta un hende diferente. Mi a pasa den problemanan ku self-esteem for di yòn, pero durante e periodo aki tabata mas kruel. Di kuantu tempu patras nos ta papiando? Dos aña, pero sigur kuater pa sinku aña. Di doló. Di doló. Kiko, kiko, kiko bo a siña for di e eksperensia? Bo sa di bida mi ta un hende ku ta pensa bon di tur hende. I ta stima tur hende, kuida tur hende, pero mi a siña si ku mi tin ku protegé mi mes. Esei ta un di e kosnan, ainda mi no sa konta si e 100%, pero lantá den un mucha ku semper ta pensa bon di hende, Kurason moli habrí, mi mester a siña ku Dios ke pa bo warda bo kurason. Anto no importá kon serka un hende ta, Dios ke pa bo warda bo kurason. Esei ta un dje kosnan. Mi a siña tambe di kada sirkunstansia bo ta pas'é, bo por yuda un otro kuné, no keda lamentá. No ta tur hende. Bo a skirbi un piesa, Lanta. No lamenta, pero ba haña bo mes, bo mes den e situacion ei ku bo ke lanta pero e ta bai. Kiko, kiko a hiba bo na e e dieptepunt, Shalomi? Kon, kon, kon doló e kurason tabata ta pa bo yega na un, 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 un debilidat asina grandi di ke kita bo mes un bida? Bo ta konsider'é un debilidat? Sí, tabata un debilidat. Pasobra mi ta kere mi a enfrentá esaki anto n'e momento ku mi a realisá kiko mi tabata pensando, mi ta kere mi a arepentí realmente i realisá ku nunka mas. Anto mi a traha duru e periodo pa mi a sali afó. Pero loke ku a hiba mi, bo sa. Mi tin hopi aña for di chikitu, mi a wòrdu asina tentá. Nan ta tentá bo no solamente pasobra bo ta un hende famoso den komunidat, pero nan ta tentá bo, mi nan se ku mi nan tentá mi pasobra mi tabata yen semper, kurpa yen, kurpa yen ta baila. Anto e kos ta un chiste foral den mi vierde klas. Dus mi a lanta chikitu ku problemanan di self esteem. Un tempu hasta henter un klas di skola bai kontra mi, tenta mi, nan ta por ta den baño, nan ta habri porta, ègt chèrchè di bo, dus mi a pasa den diep pesten. Asina mi a krese, pero tòg ku e sintimentu di hey mi ta bunita bèrdat. Semper, mi di esei, semper mi mes a pone mi mes na dieet. Mi tin semper mi bida na dieet. Mi amistad no bisa mi, ki ora, ki ora mi no tin dieet? Tur ora. E bida di porta, bo ke ta bunita, bo ke ta bunita. Despues ora mi realisa, hey, mi ta bunita, pero e struggle ta keda semper ku si bo semper bo pensa algo asina. Dus ora mi enfrenta e kos aki den mi bida, un rechaso, un abandono, mi a bolbe bai na e pregunta. Ni maske kuantu, pasobra un di e prome Un di e promé kosnan ku ta yega na mi mente, Shalomi, ta, ni maske kiko hende bisa, no ta importante. Loke ta importante ta loke ku Dios ta pensa di bo. E pensamentu ei no a krusa bo mente? Bo sa, ora ku bo ta hende, hende bo ta, Dios por papia loke ke tin ku papia, pero ta den proseso segun bo tin un relashon ku Dios, bo ta siña konosé i komprendé i aseptá. Wak. Mi ta lesa Bijbel tur dia, mi ta hasi orashon, mi tin un relashon ku Dios i mi ta yuda hopi hende muhé i hóben. Pero den mi kordura, esei tabata mi struggle semper. Anto hende nan ta bisa, bo ta bunita. Palabranan ei, nan ta yuda un rato, pero si e no ta un kos ku bo mes ta kere i aseptá, e no ta kambia Bo nada. ta ta asept'é di bo mes. No. Anto ta yega un momento mi mester a kere esei, pero atrobe si mi a mak mi esun di mas serka ku e mes a bandoná. Al fin al kabo mi ta manera ki nut pa biba. E tabata un dolor asina grandi ku finalmente mi por a verwerk. Dus esei a hiba mi al final ku mi struggle ku mi mes kaba na e pensamentu ei. Pero mi mester a yega asina e punto di hey, uno, bo ta haciendo algo completamente robes, mi ta pensando riba mi so, mi ta egoista si mi pensa riba mi so. Pasobra si bo ta intenta contra di bo bida, e ta E ta un pensamentu egoista, Sí. Shalomi. Hopi. Hopi egoista pasobra tin asina tantu hende rondó di bo. Ami tin yu, mi mayornan, pero mi tin asina tantu hende rondó di mi ku ta apresiá mi. Anto pa mi hasi esei, e momento bo ta lubidá pa un persona òf pa un situashon tur ku kosnan bon ku tin rondó di bo. Anto esei mi ta kere Un dje kosnan ku nos komo hende no ta realisá, nos ta wak un situashon, anto e situashon ei ta sera nos bista for di tur e sobrá kosnan bon ku tin rondó di nos. Esei a pasa ku ami. Ta un kos hopi hopi doloroso pa esnan ku ta rònt di bo i tur esnan ku ta biba e momento ei ku bo, Shalomi, ku. I kualkier un otro un hóben ku ta pensa ku e no ta bal, ku ta pensa ku e ta asina no kerí, no stimá, ku e kier kita su mesun bida. Esaki ta bo historia. Tur esaki a pasa Durante di e periodo ku bo matrimonio tabata kibrando òf despues? Durante, yegando na fin. Anto despues mi a bisa, ta basta. Mi tin un ala. Pero kiko a pasa? Kiko, kiko, what happened? Bo por, bo por elabora of bo ta prefera no? I mean, it's totally up to Como you. hende muhé mi a scoge cu mi ke un bida um, caminda uno mi ta wordo balora como muhé. Um, y generalmente stima como muhé mi no, mi no mester di Second class, mi ke un miño calidad di bida pa mi yunan. So bo bia ta bisa pa yunan, pa yunan, pero pa yunan nan mester nan mama contento. Anto mi a sinti cu a yega e momento pa mi mes tambe traha riba ken mi ta. A dura mi seis luna intensivo. Mi ta tin un, nan mi sa tio amigo, e tabata bisa mi, seca bo, bo tin diep, diep yoramento. Anto cu diep, diep goso. Dus n'e momento ei pa mi, so hopi hende riba mi Facebook tambe expresa jammer ku ta situacionnan di bida ta hiba hende na cruz. No, seca mi e bida rudia no ta djis nifica ma e ora mi a bai busca Dios. Un muhe ku ta busca Dios a ña enfrenta ku un realidad di bida. Anto e ora ei no ku bo fe ta keda cuestiona pero bo ta bo tin ku scoge Dios ta bo Apesar di tur kos mi ta sigui tene na bo òf mi ta bai kuestioná bo e momento ei anto laga lòs. Anto e eskoho ei mi tabata a pasa e momento ei den mi bida. Anto ku mi a skohe pa hala mas serka di Dios, hasi Dios mi mi esposo. E momento ei, pero bida i bami na rudia ta nifiká ègt depreshon, bo ta sinti bo no por hasi nada. E dolor ku bo ta eksperenshá di Pèrdida den un matrimonio ta muchu mas pisá ku asta ora ku un hende fayesé. Pasobra al fin al kabo bo ta keda enfrentá bida, bo tin ku keda enfrentá hende, bo tin ku enfrentá tur hende rondó di bo ku ta husga. I hopi bia no sa mes kiko a pasa. Kiko tabata sierto di e remarkenan ku bo a haña? Bo ta un kristian, e kos ei no tin mag, etsetera. I tabata un ta bo desishon, pero kon por ta, etsetera. Mi tabata trata di dado momento di no skucha mas. Un hende kuminsá papia ku mi, mi no tin mester di sa. Mi ta den mi proseso di sanashon. Anto e kanshon ta parti di mi proseso. Pasobra ora mi a skibiel, mi ta mas skibié den dolor. Pero ora mi a kaba di skibiel, e dia ku mi a kaba skibiel, mi a mira Ruben ku a aregl'é, a skibi riba su Facebook poko dia nei, Hombo, worth waiting. Pasobra ta manera ki dia bo ta saka e kanshon? El a kaba di grab'é full, kla kaba, pero mi tin fin sak'é. E momento no a yega. Anto ora mi a kaba di skibiel, ta manera kos ku bo a saka algu, anto mi a disidí. Awor nos ta pan pa algo nobo. Bo sa, Shalomi, pa bo papia ku e dama awoki ku ta bibando loke abo a biba un par di ten pasá, kiko absolutamente ku no e mester tuma di niun Homber, mi ke bisa kabayero. Kiko absolutamente ku no bisa mi amiga e kos ei bo no mester tume. Bo sa mi mi no por mi por bisa kada kaso ta diferente. Kada situashon ta diferente. Seka mi mi sa te na unda ami a bisa no. Te na unda mi a aseptá pa na mi balor esaki si. No. Anto kada situashon bo sa ki tipo di lifestyle bo a soña i a pone bo dilanti pa sa riba bo proposito di bida. Loke si mi por bisa tur dama, prome ku bo skohe opserva bon, kombersa bon, anto kombersa Bo a e sinti ku bo a kasa proposito. muchu tempran? Muchu bo ta ta falta mas pa konosé? Um, sí. Pero hopi pregunta ku mi tin awor aki, nan mi bisa nan por ta pregunta, pero por ta asina e mester a E bai mester a tambe. bai, sí. Dus ami no ke kontestá basá riba loke a pasa, pasobra loke a pasa a siña mi. Juist. Bo lo bisa e e dama einan, bo lo bisa Ora ku e eksperensia òf e bida kuminsá tacha bo balor i outoestima, no asept'é. No, no asept'é. No asept'é. No asept'é, anto ta importante ku komo dama ora ora bo ta drenta kualke relashon, amistat, namorá. Asta den relashonnan di trabou, sòru pa abo sa ken bo ta. Sòru pa bo sa ken bo ta, tin balor di ken bo ta, kiko abo ta drenta kuné den e relashon, anto tambe sa kiko bo ke pa futuro. Ami ta ta un hende ku ta konsiente ke mi ke pa futuro, pero tabata duda sierto momentonan ken mi ta i kon kapas mi ta. Anto mi ta kere awor ke mi ta hopi mas konsiente kon kapas mi ta i. Ken mi ta? Anto aparte di esei mi sa, mi tin un bista kla kiko mi ke, kon mi kere. Komo dama ta importante, no skohe djis pasa riba emoshon i soledat. Skohe pasa riba loke di bèrdat bo ke pa bida den futuro. Bo ta sinti ku Falta informashon, formashon, guia i gruponan di sosten pa hende muhénan ku nan mi pone hende muhénan den difikultat. Bo ta sinti ku tòg? Sí. Vooral den e e género òf òf den e generashon nobo aki. Sí, òf vooral e e nan nos bisa hóben adultonan di 30 plus. Aha. Vooral nan. Anto p'esei den e periodo ku a pasa mi a Konta bo tambe ku ami tabata en búskeda di yudansa, pero yudansa non-judgmental. I ku no ta kaba ni ku mi ni mi famia. So esei ta atrobe no, un persona den publisidat ku ta biba den famianan ku ta den publisidat no por bai fásil serka tur hende. Net mi kere puntra bo òf ta pasobra ta Shalomi Bakhuis. Juist. Bo no por bai fácil serka tur hende. Nos mester di gruponan pa yuda otro, anto pa papia habrí. Hopi kos ta tapá tapá, papia habrí di bo eksperensia. Anto kompartié. Ora bo lag'é lòs, e ta den aire, bo ta liber. Bo ta liber. Ta p'esei, ta p'esei awor aki, e e e momento aki, mi ta skuchando Lanta, ki ki momento bo a skibi e piesa aki? Pasobra un rato bo staba di ku mi, Jesús, Roberto, e piesa aki ta bieu. Ki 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 momento bo a skibi Lanta? Bo Lanta mi mester ta hopi yong, anto mi ta eksperensiá mi amistatnan ku nan eksperenshanan di namorá. Anto ami mes no ta tin masha eksperensha, pero mi ta eksperenshá nan kurason ta kibra, nan no por funshoná. Anto mi ta manera. Lanta! Tin metanan den bida pa sigui bai, bo, bo, bo no por keda bou. Sí. Anto, m'a skibi e kanshon aki pa enkurashá mi amistatnan na promé lugá. Tabata gewoon un kanshon, anto kant'é pa nan. Di tabata un di mi promé hitnan. Pasobra bèrdat nos tin hopi hende den pueblo ku ta eksperenshá dolónan, ta eksperenshá dropback den bo metanan. Ami mes ta eksperenshá kada bes mi ta bai un dieet, despues ta sosodé algu emoshonal den mi bida, so mi ta un tiki emotional eater. Kiko pa bo ta esensia di Pasku? Esensia ta Kristu Hesus. El a bini na mundu, e salba nos pa nos por haña bida eterna. Anto, ya, e ta e komienso di tur kos. E Pasku di Nasementu ta e komienso di tur kos, ta djis un rekordatorio. Aunke ku kisas e no a tuma lugá riba e fecha ku nos ta selebr'é, anto mundu por a kue hasi el e tur tipo di kos, Santa Claus, etsetera, regalo, pero e ta un rekordatorio ku hey, un un hòmber a nase pa ami wòrdu salbá. Anto aparte di esei e ta un momento pa famia. E ta un momento kaminda nos ta kompartí henter e aña loke a pasa. Ami gusta Pasku pa esei. Ta bai iglesia, selebrá, rekordá i despues di iglesia tur hende tin liber tòg. Niun hende no tin ku traha. Dus awor nos por papia di tur e kos pretnan. Ami gusta Pasku mundu. Pa tur hende nan tin un favorite time of the year. Ami sa ki ta Fin di aña ta mi favorite time of the year. Kua ta e piesa ku ta sonando aki? Esaki mi konosé. Cristo bo ta e sentro di tur kos. Cristo bo ta e sentro di tur kos. Ki ki tempu bo a saka esaki? Esaki ta riba e CD di Laga Henter Mundu Kanta Aleluya, e ultimo. Pasobra bo ta tin un CD. Aña 2014. Esei tabata esun ku bo a eksplorá diferente género musikal? Si, isla. Oh. Ariba esun ei tin un pieza ku mi gusta mas mihó ku nunka. Sí, Eh, sí. eh, mi gusta e pieza ei. Shalomi ta mas mihó Ku ku nunka. nunka. Esei sigur. Sí. Esei sigur mi wak bek mi ta bisa great. Um, mi, mi por mira doló, pero mi por mira formashon, mi por mira kresementu, mi por mira mas siguransa. E kurason no a kambia. Un hende masha moli i vulnerabel, um, pero i ta stima hende, pero awor hopi mas sabí. Sabí, um, anto artísticamente, honestamente, ma, ma tuma un tiki mas tempo pa mi yunan den e periodo ku a pasa. Esei, esei ta otro mi pregunta, eh, um, of dos pregunta mas mi tin pa bo. Um, bo ta kla pa despues di tur e experiencia, um, un matrimonio ku no a bai manera ku bo a pensa, claro, pasobra ora ku bo ta bai drenta un enlace matrimonial e e pensamento i e deseo ta pa semper, toch? Ke men, e no a bai manera ku bo a pensa, bo a yega un dieptepunt, bo a pensa di eh, intentá kontra di bo propio bida, Dios a pone su man riba bo, el a bisa, awoki no. Bo ta kla pa amor? Sí. Bo ta kla pa amor? Sí. Bo tin kurashi atrobe pa amor? Pasobra tin hopi hende ora nan pasa tur esei nan ta bisa, mm, mm, aki no. Mi tur hende semper habrí pa loke Dios tin pa mi. Anto, um, ami ta kere ku Dios ta duna tur hende un chèns mas. Anto serka mi, mi ta kontentu ku e ta mustra mi ku e un chèns mas ei t'ei pa mi. Anto, mi ta kere awor mi sa mihó kiko ta amor. Kiko ta e parti di mas duru pa un hende muhé den un matrimonio, Shalomi? purba keep everything together. Pa pa e otro. Vooral ora ku mi yu. Hopi biaha e muhé ta traha pafó di kas, seka mi mi tabata traha den kas, pero mi dos trabou plus e trabou di mama full time. Esei anto si bo eksperensiá kaminda bo tin un grupo di sosten, e ta yuda un tiki. Pero si bo no tin nada, anto bo ta purba keep everything together, cry on your own and come back. Esei pa mi, pa un mama vooral, e ta kos di mas duro. So bo mester ta bon i fuerte Ora pa bo ku yunan. bo ta den matrimonio komo hende muhé, bo haña yu. So esaki ta un pensamentu ku tin. So mi ta bai hasi mi pregunta. Si bo ke bo ta kontesta. Bo ta un hende muhé i i bo a haña yu. E kosnan ta kambia? Sí. E kosnan ta kambia. Sí. Ta bo tin ku traha pa nan keda funshoná. Pa nan keda funshoná. Pasobra hopi bia bo ta den un bo ta den un relashon di amor. Bo ta vrij, bo ta casa. Ainda tur cos ta leuk paso ta bosnan dos. E yunan ta bin, anto de repente e cosnan no ta mane antes. Nan ta cambia, pero ami ta bisa nan no ta bira malo. Nan por bira diferente. Anto abo tin cu traha riba dje tur dia. Pasobra e ta un otro stadium den bida. Anto prome bo ta abo so, ora bo casa ta cambia. Pero ora bo haña ta cambia. Ora bo yunan sali for di cas, anto cu bo no tin niun yu mas den cas, ta cambia hopi. Bo tin cu bai descubri un otro relacion cu bo casa. Dus e cambionan ey ta cambionan cu gewoon den bida nos tin cu traha cune. Anto tin bia ta resulta bon. Tin bia bo daña guia, tin bia bo no daña guia. Tin suficiente informacionnan riba esaki, pero bo por lesa, pero bo situacion, ken e ta cada hende diferente, pero e ta cambia y e ta afecta. Pero e dushi di tin yu den cas, esey tur mama por bisa, oh, mi por imagina mi bida awor aki si mi no tabata tin mi yunan. Ta tin momento cu bo ta, cu bo A tene e yiunei brasanan duru duru i e pensamentu ta van, Si e homber ke e bai, esaki ta mi yiunan. Den nan mi tin tur kos. Tabata tin e momentu ei? Ok, bon, mi no ta hasi pregunta. Shalomi no ta diferente na niun otro hende muhé. Tabata tin e momento ei. Como hende, bo tin bo yunan. Como hende muhé. Nan te. Ta nan te. Ta nan te. Awesome. Awesome. E pieza aki, bo mensahe final. Laga mi tendele. I mean, ami ta tende for di dia ku bo a launch seka mi uh, den show. For di dia ku bo tabata seka mi den show na radio, ma comparti riba mi Facebook, mi ta sinti pena, pero mi ta sinti victoria na final. Kiko ta bo mensahe final? Sí, manera bo bisa pena, pero niun dolor no ta dura pa semper. Tin victoria. Anto ami ta experienciando victoria, anto mas lia tin bia ku bo ta spera. Ora bo ta den e doló bo ta pensa ku ki ta durando largu, kos aki ta durando largu. Anto bo ta puntra Dios te ki dia. Pero en e bridge di e canción aki ta e yabe. Kiko ta bisa? E ta bisa bo fe, awor mi ta tende otro parte di e canción. Djis bai un tiki asina, producer. Bo fe, bo fe mester guia bo, amor domina bo. Pa bo por tuma e kurashi di drenta e tempu nobo padilanti. Anto e kurashi ku bo mester tin, mi sa ku tin hopi hende muhé ku ta bisa e tempu a pasa, mi nan ta hopi ku kuidou, nunka mas, nada mas. Pero amor domina bo pa bo por tuma e kurashi. E tempu nobo ta padilanti, pero bo por sigui yora. Pero bo tin ku tuma e kurashi un dia si, den e tempu nobo bo dilanti. Ta bini. Bo fe mester guia bo. Ta e ta guia bo, te ta na bo forsa. Anto pa asina bo por ora e porta abri, hasi loke ku bo tin ku hasi. Anto Bo mester tin pasenshi, pasobra no ta, e ora bo ta den doló e ta dura largo, pero ora bo sali afó bo ta bisa asina liye, bo sali afó. Anto p'esei mi ta bisa na final, prepará bo, pasobra ora ku bo ta den dolor bo tin e manera pa bo forma mes, ami a tuma tempu kore, mi a hasi asina tantu kos ku a forma mi e tempu ei, pa ora e porta habri bo ta kla p'e, anto pa asina bo por inspirá otronan. Dus doló tin propósito. Mi ta kere, mi semper mi a desea di skibi buki pero ta tempu no ta duna, pero lo mi skibi doló ku propósito. Pasobra al final bo ta sali ku viktoria mas mihó ku nunka. Shalom i danki pa bo kurashi. Geweldig, master bo ta. Laat mi brasa bo pasobra definitivamente bo a inspira mi mes. Ora pidi pa bo na rudia i bo no sa unda kue. Bo tin deseo di ta riba pia, pero bo doló no ta permitié.